Yes, sir. Magpabugnaw ta sa dagat o kay rag walay kwarta. Kaya ko na ang bahala. Maglingaw-lingaw, mapawala sa kalaay. Dumpling sa baybay, shating-shating kalamay. Manuroy ta, magpabugnaw ta sa dagat o kay rag walay kwarta. Kaya ko na ang bahala. Maglingaw-lingaw, pampawala sa kalaay. Dumpling sa baybay, shating-shating tagamay. Dumpling sa baybay, shating-shating tagamay. Cellphone na korek. Ituloy na rin. Ha? Dito agi kira. Ada.